result leira. Khipāshina khuimarao? I khiwuikhala la matheila ishina, ishina jipamna. Okay, arui hi debate wui leira, storytelling leira, speech leira, quiz leira. Group song wui hi ishi ojā khani shakchangda plus minus sāda lei. Chieina chi ngarai mamanlaga ishi atam makhalei athishurda result hi declare sākhavai sāhaosa. Chieina first event ishina kasā chi debate na. And debate hi arui hi ishi debate speaker leida lei. Nana kha shokmilu, na prize hi khangarānmiranu. Cho. Debate speaker athang ishi sāmikahai Lashio Phokrizat Mayirnaona prize hi mishokmira. Mihaosei. Arui hi atam makhalei athishurda winner eina runner up wui points chimang hāngmilaga declare sāmihaora. Chieina second runner up hi, oh, sorry, first runner up, second kakhuipa hi eina first kakhuipa winner pa hi point akhamang matai ji. Athangwui debate judge khani chi hilila makhot kupramda ayarla shokhaida. Garilila shokkhot. Ani mashok, ishiwui A4 sheet katonga anina singkha khot kupkahaina. Mathematician sāhaomakpa hi. And ili zanghaolui, kha i shok, kachila makhot kup. Chieina i zang chieina khot kupkha, ani chotlāk eina ungkahaina, mapamralui jiakha khotli chotnaida. Chieina 50 points wui second kakhuipa hina 41 points samphanga. Laga winner pa hi, first kakhuipa hina 42 points. Akhamang difference na. Kha thāsālala, athang hāngkahaila, nathum katonga winner ko, anina khotlaga, hada hina kateokha mataiwui jimna, aninala hāngpapamei, katonga mathālāk eina sāhaira ji chi. Chieina, second hi, opponent marao kha mover marao? Ha? Opponent. Khanini ya? Mover wui serial number 3. Khipākhala shokmilu, 41 points. Eina ana second kakhui samphanghaira. Mover wui serial number 3. Alice Higher Secondary School wui einana. Okay. All right, congratulations, Alice Christian Higher Secondary School. First hi. Khipāshim rao? Ha? School. Hila ne. Mover number 5. Shokmilu. Ukhrul Central School thai. Congratulations. Ningshire china debate wui ne. Congratulations to all the winners. Phokrizat ningshinaire. Ara storytelling wui hi, judge Kuira Worngachan Shatsangnala kha kāmilu, prize hi nana kha hand over sāmiranu. Okay. Storytelling wui hila. Khararnao akha zang, khanuithot akha zang jida anila shakchangda, ai ithum thotli khararchan hithāda hānga, ai ithum thotli hithā hānga da nganangkahaina. Ai anila khanukli tākhotlaga. Second kakhuipa hili, out of 50 li 40.5 chi. Aniwui specific kasā chang chi, 0.5. Second chi 40.5 eina khuihai ko. Kha first kakhuipa hili 47.5 milikahaina chi. Ani teoteo ngazinda leira wo. 1 la mihaipai chi, 5 jikahaina wo. Kha ani chi khangazin maningla deserve kasā point chi khamina wo. Yo. Chieina second hi khipāshina khuimarao? Ha? Ai, nathum makatom kathei. Thākha ina hānghaoke. Serial number 2, Alice Christian Higher Secondary School. Pāngpānglai kaphemilu. Ningshire, ina athang awui khararchan kasā chili, khararchan kahāng chili, appreciate sālāk leiwo, neona deo chi yang. Da hāngzat chi, yangphāna chi. A hi nganuifui, na khararchan kahāng mi akha ngasao. Na hi, mathāra. Okay, first hi, 47.5 eina khipāshina khuimarao. Hipāshi kachao moktomla kathā chikla, kha mashungda leida. First hi, serial number 3, Sacred Heart Higher Secondary School. Congratulations. Ei, ini armai handshake sānaora Kim thang. Ningshire, khuira award ngachān shatsang. Congratulations to all the winners. Ara speech. Uncle li hokhaos. Judge, Yaruingam Hongchui. Ana khami shokmiranu. Okay. Speech wui hi. First pa hina, oh sorry, second pa hina 189 points samphanga, shākhaniwui ani alaowa, restaurant shoida khanini hi. Ani alaolāk eina shākhaniwuili mikahaina shāshā sālaga ya. Ani akhum zangne atang manga. First na 195, da 6 points mangwui difference na. Chieina second hi khipāshina khuimarao. Nishila khuishonra machipaimada kateilila chance misiyo. Kha sāsālala yanghaosai kala hi makhuinikhala. Serial number 4. Speech with serial number 4. Congratulations. Chance leifai, at least chance leifai. First mahāngranga, chance leifai. School tonga chance leifai ko. Nathum thareoli vākha card kahāng mi samla. First round, second round, chance lei, chance leiserlei ji je. Chance leiserlei nathum. First speech wui hi 195 points khuilaga serial number 5 na khuira. Sacred Heart Higher Secondary School. Shere. Khuira Yaruingam Hongchui ningshere. Congratulations to all the winners and participants. Kachichāwui school makatong theinao chi serial number la mamachut khami. Mipā chi katamnao vang ningkā china, oh! Pash! Next la serial number la machutmilu. Ara quiz wui. Quiz master na mihaorala. Judge maleilaga quiz va. Point score sākhami va na mihaoranu. Ahornaona shokmilu. Class 10 kākahai yaronnaobing va ngalānao shokra ja ringphāda leira, shokngasakhaosa. Je, shokna mihaolu. Quiz wui va theikahaina da suspense chi teokha tak teosa yang. Second hi. Aja horlāk eina rāzangmikahaiya school. Jesus Goodwill School na khuira, yaruna pāngthemisa. Quiz wui second hi Goodwill na khuikahaina, congratulations. Aja quiz hi tekhamatei akhana va, kachichāwui question va matheila, pass round eina theikha second khuikahaina. Tachi kala khamahai, kala lairik pāhai kasāwui kankhanāna ya. Alright, ara first hi. Chi, ashi u chi phokluira. Ashi khangkhamar leida position khuili. Kha deserve sālāk eina Alice Christian Higher Secondary School na first kakhui samphanghaira. Ningshire. Ishi aja moderator Ahornao ningshire. Nathum, congratulations to all the winners and participants. Athangwui yaruili aja yaruiwui vangda prize kachungkha lo jine. Kha aja mathāda matheingarokthukta taire. Arma khalonglaga khada khuitheithen kakhui vāshi sānaose. Then nathum tong chance leifu ko. Yo. Ara group song, khanaowa sāda group song wui taose. Group song wui hi kala mahai jire, khiwuivang khala jiakha winner and runner up mang kachangkhat aja hi. Kha group kathum mang raida first, second, third leire. Ina mahāngakha judge bingla third sangmi kahaina thāda. Prize mihaolu pai ji leira third hi. All right. Points hāngmireo kai. Kha chi mavāchaorangakha group song participate sākahai nashi school kathumli ningkashi kachungkha mida lei. Atam kashirotlāk sāla nathumna tamkhuilaga, kala ithum Tangkhul anthem akhane da saklāk eina khuilaga, participate rāsākhami vang kachungkha ningshi ringphai. Okay. Third hi, third wui eina haophokse. Out of 200 li 163 points. Second na 165. Khanimang ko. Third pana 169. Ngaraichāserda lei, ngateikahai chi, ngatei hānghai chi maleirange. Chieina, judges khanina hili shokmivai request sāda lei. Nanina prize hi khamihaolu. Aja hi arui hāngkahai thāda first and second mang e, kha mathālāk eina participate rāsākahai vang, third wui vang hila special sālāk eina prize ngarānmire. Chieina third pashina shokmikhavai request sāda lei. Ishi third khuimarao ishi pashina shokmihaolu. Ishi athang chi teokha ter jer jile, ishi third marao ishi shokmila. Kha mathālāk eina sāserda pamserda khalei maongne. Chithākha second hi serial number 2 na khuira with 163 points. Serial number 2. Serial number 2 na shokmilu. Third ne, sorry. Third. Third hi serial number 2 na kakhuine. Third hi serial number 2 na kakhuine. Ningshire, china third ne. Ara, arui chi Sacred Heart Higher Secondary School ne, third kakhui chi. First and second hi ara Model High School and Ukhrul Central School. Ya? Maning. Thāda akhava zangkahaina nani shi hi. To, tanghaomsei. Aja ishi judges bing eina phazangrumhaomsei. Prize hi. Alright. Second hi. Serial number 1, 165 points eina kakhui samphanghaira. Shokmilu, Model High School na second kakhui samphanghaira. Pangpang line kaphemilu. Ningshire, Model High School hi ithum kachungkhana, ai government school na kaji mentality akha khalei thāda thei chi, ichi maringphā chi. Model High School hi ojāla khamathā lei, katamnaola khamathā lei chida, mathālāk eina run sāda leida, competitions kachidala vāzanglaga chithā maikhayāla samphangshonda lei. Chieina ithum katonga equal sālāk eina katom mingaroksei chi hāngngai. Chieina, china katang kasai rā chi prize hi. Oh, ma. Aja hi group song wui prize hi second and third mang haine. First hi zingkumawui first li sangmilaga prize chungmeida zingkuma sāhaora. Ukhrul Central School na first prize shokkhuimiranu. ningshinaire. Aja special thanks Ukhrul Central School li akha mingai athang chi ishi katamnao kachangkhatta ajawui expectation hili chungmeikharda rākahaina wo. Chieina ishi hi pamkhavai mangarinthu jiakha Ukhrul Central School na ningkalāk eina ishi bench ungpongkhuimi. Chieina ningshi kachangkhatta, nashili. Ya, ningshinaire. Ajawui program hi prize distribution hi kakup sāhaire. Kala aja program hili yangngarummi kahai online li yangmida khalei, katommida khalei, nathum katonglila kachungkha ningshiko, nathumna katom khamiwui manga eina ithum katong hi sākashapna, hithāda sāluikhavai sāsa, ara nathum katongali next year hi competitive sāmeikharda samphangsa kaji wish sālaga ningshinairako kaji hāngluishitdalei. Kathā maringpha. Ningyāng ungngai do. Ila ningyāng ung kachangkhat haire. Okay. Aja ranye hili rāzangda mapung phāngasakahai. Kala participate sālaga ithumli kachungkha theikhui tamkhuingasakahai saikorali ningshirako kaji hāngngai. Hithāda sāda avāramwui vang da malinglāk eina ithum muivāsa kaji hi kahāng eina ngasoda zingkum samphangserluishitsa. Ara program hi kupsangkhavai Ningon Zimik, Choir Director, PBC li atam midalei. Kala awui seihā kasā hi kupsangshida ithum ayarli refreshment kachungkha ngarānmidalei, ringphālāk ningyānglāk eina shaikhuilaga ngapaksersa kaji hāngngai. To, hunakha, Varivarali kui mashungzangda kakupwui seihā sāngarumhaosa. Tharkhamatheng reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, namingli arui ngazin pung atam hitharan rāzangkahai ojā ngarābing kala katamnaobing narao ithum saikorana namingli ningkashi masotmiya. Ithumwui program saikora Varivara nana zangmida, angathor haokaphokwui eina nana thānmida, ithumwui sāki kaji saikora tazak kakhorzakda sākhuilaga kupkhangasak saikora hiwui vang Varivara nana thānkhamina da namingli ningkashi masotmidalei. Kala hithāda seihā sāngaiya, hithāda school school wui eina Varivara nawui mingli ming tekmatei khavai, kala ithumwui Tangkhul avāram hi reisangmei khavai, kashungmeida ringkhavai da saklāk eina phaningmilaga, Ojā Sorinthan Haorei kala awui ngasotnaobingna va hithāda mansaklāk eina program hi singkakhami, kala program hili sponsor sākhami ojā, athum saikoralila ningkashi miko, ithum saikorana athumli makhavāt sokhami chi nana heirormilu. Zingkum naoram hithāda mathāmeida singkaluishit khavai phākhamei apong chi nana ngarānmiluishitlu da hiwui vang seihā sāi. Kachichāwui ngalang kazār, kala kachichāwui katam kashi kayākha leilala, program hi phāphalunga da katomngai rere ojābingna thānlaga, thānrākahai naongarābing saikoralila program hili rākazangwui khamahai sokhami chi samphangngasakmilāklu. Kala chihorāmida khaleiya school kachivalila ningkashi miko. Hikathā hi eina ithum reisangmeika, Varivara nali langnaimeika. Arui ithum program hi kuphaokida Varivara nawui shim hiwui eina ithumli chingri eina chihomilu. Kala khanao eina tangda ithum hithāda masamphangrar eina tangda nawui sokhami leimilu. Kala hi kashok eina ngasida narao ithum committee bingna, kathānabingna ngarānmi kahaiya refreshment hila ithum khuingarumkhavai sādalei. Varivara chiwui tungla nana tharmida kasomilu, sheba sāmida khalei, ngachonmida khalei saikoralila sokhami heirormilu da saikora hiwui vang Proho Jishu Khristawui mingli khorumda seihā kasāna. Amen.